Цӕгат Ирыстоны байгом уыдзӕн адӕмон сфӕлдыстады куысты центр. Ныртӕккӕ Дзӕуджыхъӕуы сабырдзинады фӕзы бӕстыхӕйттӕй иуы уый фӕдыл цӕуынц арӕзтадон куыстытӕ. Куыд ӕххӕстгонд цӕуынц, уый сбӕрӕг кодта Цӕгат Ирыстоны промышленность ӕмӕ транспорты министр Хайдарбек Бутов. Профилон министр куыд бафиппайдта, афтӕмӕй ныртӕккӕ куыстытӕ кӕронмӕ фӕхӕццӕ кӕнынц. Центр хъуамӕ срӕвдз уа декабры кӕронмӕ. Йӕ сӕйраг нысан у хи къухӕй ӕрмдӕсныйады куыст чи кӕны, уыцы адӕмӕн баххуыс кӕнын, сӕ продукци сын адӕмы рӕгъмӕ рахӕссын. Уый та пайда уыдзӕн нӕ республикӕйӕн. Центрӕн проект бацӕттӕ кодта архитектор Зӕнджиаты Аслан. Конд у нырыккон домӕнтӕм гӕсгӕ. Уыимӕ ма йӕм хаст ӕрцыдысты ирон адӕмы культурон элементтӕ дӕр. Уӕ зӕрдыл ныллӕууын кӕндзыстӕм ӕрӕджы Цӕгат Ирыстоны адӕмон сфӕлдыстады куыст чи кӕны, уыцы адӕм Бахатыдысты нӕ республикӕйы сӕргълӕууӕг Битарты Вячеславмӕ, цӕмӕй сын уый баххуыс кӕна сӕрмагонд бӕстыхай рахай кӕнынмӕ. Битарты Вячеслав хъуыддагмӕ бӕстон ӕркаст ӕмӕ адӕмы курдиат сӕххӕст кодта. Ӕхцайы фӕрӕзтӕ радих кодтой ӕнӕбюджетон фондӕй. Сейчас здесь активно ведутся общестроительные работы. Ныртӕккӕ арӕзтад кӕронмӕ фӕхӕццӕ кӕны, куыстытӕ райдыдтам бындуронӕй кӕнын. Ацы бынат раздӕр уыд заууат уавӕры. Ныртӕккӕ та йӕ куыд уынут, афтӕмӕй фӕзындзӕн нырыккон домӕнтӕн дзуапп чи дӕтта, ахӕм центр. Уӕдӕ дизайнмӕ гӕсгӕ дӕр алцыдӕр раст кӕнӕм. Фидӕны дзы фӕзындзӕн адӕмон сфӕлдыстады куысты центр. Ӕрмдӕсныйы куыст чи кӕны, уыдонӕн пайда уыдзӕн.